Sanibona. Sithi asibingelele. Kodwa ngithi angisho ngomlomo le ngingayibhali ukuthi okuningi kwalokhu esikwazi njengosiko onjengesiko lethu kwaqala kuyimikhuba. Okunye kwa imposwa amaNgisi ngesikhathi ezoketula umbuso wamakhosi ase-Afrika. So akuyona yonke into, akuyona yonke into esiyazi njengosiko lwethu ewusiko lwethu. Enye ngenxa yokuthi sikhulele phansi kwayo noma sizalelwe kuyo, abasizalayo nabo beyazi njengosiko lwethu, kodwa ayilona usiko lwethu. Behind a language there is its culture. Siphiliswe kwamalulwane namhlanje because we are caught betwixt the two, ukuphucuka kanye ne-civilization yamaNgisi, kodwa futhi zikhona izinto njengabantu abamnyama esifuna ukubambelela kuzona. So leyo nto isenza siphilise kwamalulwane because we are caught betwixt two identities, ngenxa yokuthi sithanda isiNgisi, ingakho ngithi behind a language lies its culture. Abazange basi-introduce to their culture per se, they just gave us English. Uzubona ukuthi they gave us English nango June 16 akulwelwanga i-colonial power, kwalwelwe i-Afrikaans, sashiywa isiNgisi. Why? But asikho lapho. So ziningi izinto, size sibe divided, imindeni iyahlukana, abantu mabesindiswa ngenxa yokuthi we think God is against culture. Culture, not imkhuba, culture. I-culture is God's gift to man. Imkhuba seyiza ke nayo, i-civilization seyiza nako ukucabanga open mindedly, so weqa imingcele uNkulunkulu ayibekile ngokosiko lwaleso sizwe naleso sizwe, similar to what uNimrod did. I-intelligence le uNkulunkulu axabene nayo, i-intelligence eyeza nokuwa komuntu. Even after the flood, chapter 11, where they attempted to build i-Tower of Babel, njengoba ubaba umpostoli uNdlovu yakachaza ukuthi it's not necessarily ukuthi it was a literal structure, but the intelligence owayeza nayo uNimrod was against intando kaNkuluNkulu. So ngiyaphinda ke, usiko umkhuba wemindeni, isiko elesizwe. Isiko livela kuNkulunkulu, usiko luqhamuka nabantu, especially abane influence kuleso sizwe naleso sizwe. Njengoba sikhuluma ngeindaba zamalobolo, sikhuluma ngokucindezeleka kwabantu besifazane, sikhuluma zonke lezi zinto esizibalayo, azizanga namangoni lezo zinto, zeza noTheophilus. Azizanga namangoni. Amangoni ilabantu esithi amanguni namhlanje, Africans, South Africans, amangoni. Kahle kahle nami futhi ngilibiza ngesiNgisi legama amangoni because in their DNA yayingekho into eyayibaxabanisa noNkulunkulu. Aboni. So that's why bebizwa ngokuthi amaNgoni. Ukuthi leli yokuthi samaNguni yafika nini, abantu behistory ke mhlambe bangasichazela, but amaNgoni bengithi angiyikhulume ke le ngingayibhali ukuthi isiko alixabani noNkulunkulu, kodwa imikhuba as yenziwa igcina seyiphenduka usiko nayo lwemindeni. Kuthi makufika insindiso iqhekeke imindeni ngenxa yosiko, hayi yesiko lesizwe, but ngenxa yosiko lwasemindenini. UNxewe izolo ukhulume ngokuthi imvelaphi yethu ivela kuNkulunkulu, ayiveli ekuweni komuntu. Insindiso ayizange ukuzosicolonize isihlukanise nekakade lethu. Ikakade lethu likuNkulunkulu. So kumele sibuyele kuNkulunkulu. Insindiso is attempting to bring people back to God. Ingakho kunevesi eBhayibhelini elithi uyathanda ukuthi bonke abantu basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. UJesu was a person, but Christ is God's. Liyalahleka ke legama engifuna ukulisho. System to bring man back to God. Ingakho if you understand the name Christ, it means the anointed one. Because uJesu ehamba yedwa wayengeyazi akwazi ukwenza umsebenzi wokubuyisela abantu kuNkulunkulu. He needed an empowerment from where he was coming from to bring people back to where they from. Isiko alixabani noNkulunkulu. It is God's gift to man. Usiko liyamxabanisa kumuntu noNkulunkulu because lumenza akhe izindlela zakhe zokucommunicate noNkulunkulu, hayi le uNkulunkulu eze nayo. So bafowethu, angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi singavumeli izinto ezagqokiswa ivangeli sizibize ngokuthi ziyivangeli, because azilona ivangeli. uNkulunkulu gave i-culture to Israel ehlane, so he can't be against culture. Culture, not customs, not traditions, culture. Because even nakuyona i-wilderness wabanikeza i-culture, wabanikeza ama-customs, right? But uma sekwakhiwa ithempeli, lencwa lomqulu wama customs awuzange ungene kwi Ark of the Covenant. That should tell you something. Kwangena izibhebhe zamatshe, induku kaAaron nemana, three things. These 613 ceremonial customary laws nani nani awazange angene emphongolweni. Why is that? Because all these customs were a type of what is yet to come, which was fulfilled in Christ. So we don't need ama customs anymore. Culture. We need culture. Ngiyaphinda ke bese ngiyayivala lento. Isiko alixabani noNkulunkulu because it is God's gift to man. God loves diversity. So a nation and a nation inesiko layo. Into exabanisa umuntu noNkulunkulu usiko, because usiko lwakaDlamini alufani nolwakaHadebe, olwakaHadebe alufani nolwakaNgubelanga, olwakaNgubelanga alufani nolwakaMavundla. Ileyo nto ke ngasixabanise umuntu noNkulunkulu. But a nation kunento. uNkulunkulu ayiphe yona that they identify themselves with. Ingakho we are okay with osisi bethu uma bevunulile, but uma sebezogqoka isilungu bajaje the same way bebejaje ngayo bevunulile, kuba khona lo xhifi. Abanye ke, they take it a step further, but it shows ukuthi usuke sewungekho entweni esiyaziyo in our DNA. As much as you almost look the same way, but usuke so unga, quote unquote, hloniphekile. It is in our DNA into yesiko, but eyosiko almost similar, isiko nosiko, two things almost similar, bafowethu. Ngiyaphinda, asingakuvumeli, bazalwane, bafundisi, babishop bami, bapostoli, baprofeti, asingavumeli ukuthi izinto ezifike nabantu bazigqokisa ivangeli zihlukanisa imindeni. Ake siye eBhayibhelini, detached from what we know, siyozwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Kunento esingayifunda eBhayibhelini, because uma siya sesinolwazi sizothola izimpendulo ezwini likaNkulunkulu angasinikezanga zona uNkulunkulu, because iBhayibheli liyithuluzi, liyisikhali. Kuya counter ukuthi lo olisebenzisayo ulisebenzisela to drive what narrative. Uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Ngeke kaze ayilethe insindiso ayilethele ukuthi azobahlukanisa futhi ibe yiphunga elibi insindiso. Hayi, ngoba naku they are fighting against i-conviction, kodwa ngenxa yendlela elipresentwa ngayo. Hayi bafowethu, no, asilungise lelo phutha. Inkosi isisize. Have a good one.